barrage nataonay toy tsy manakana fa tsy ananaovana lendi fa mahazo manao lendi vahoaka Toliara. Gendarme reo voalohany namaky lala baka amin'ny lalandiantsiko bory handeha nandaboa toy iny. Tsy nihitanay fa rozy ro niava toy aloha nandembiky barrage nataonay toy. Raha toy hinaly toa tsy hinaly mbi fa hinalin'olo maro. Vezo zanadiaky masikoro fitambara raiky. Ka io tsy fagnavakavaha. Ndra baka Tananarivo, ndra baka Tamatavy, ndra baka Ia. Ny pilasiny toy anafa lendi sa fe tsy agnavahany io na baka Tananarivo na baka Andafy agny. Gn'agnarany toy tanampokon'olo, tanambahoaky. Zahay tsy manao korontake ka narozy ro handay resaky maro. Zahay fa tsy tapaky hoe hanao ino fanjonoa ino amin'ny basikuleranozy io fa zahay fa tsy agnengy ny hainay avao tanànay toy tsy avilinay na i 1 gitara na i 2 hectara hangatahinareo etoy fa tsy hamianay fa ny hainay tanànay toy fikambananay toy etoy misy sakafonay etoy ny amelomanay fo hinanay hany tsy hamianay na nareo hanao ino etoy misy ekolazy nananay ka zahay mangataka aminareo hoe la nareo tahamono anay miliry etoy fa lafa nareo tsy tahamono anay eleo nareo amin'ny tanà misy anareo agny mangataka anareo avao zahay tsy agnome ndraiky hectare raiky na 2 hectara 0 hectara tapitsy gnanay zay eka mangataka amin'ny nareo fitondram-panjakana Toliara toy andrazanay vezo tsy raha nivelo ia fa nivelo ndraiky etoy ty nameloma tirazanay anay etoy ty nahabety taola tiranay amin'ny tireninay bazy Toliara zao tsy akeninay ary tsy manengy tena tsy manengy zahay vako amin'ny Toliara ndra ino hidona ndra ino hitsanga ary tena tsy manengy zahay ndra faty olo ro hisy fa maty ho any tandrazanay zahay tsy raha